Sambosari, ditu di Gunung Kawi. Kéngkén yén sakit atin tiangé bang jalan. Atin tiangé. Bang idan titiang makan tresnan titiang, walaupun dengan cara tidak baik. Idup Gianyar, tiang Ida tulung Ida olas. Tedun Ida Dayu Datu, pang sida tiang panugrahan, pang jeg bagus tepuk, pang jeg bagus paling, jeg bagus paling ya tiang Sambosari. Banyak ipun ajak dané gumian. Apa ketagih Gianyar? Mas, mirah, berlian, sumpah, kalung. Jaka bébék. Gitu, Nying. Ah. Ondén men apa janji malu? Iya. Linggih, linggih, bakal linggih, linggih. Ibu Dayu, adi makelo, Ibu Dayu. Cara adi Ibu Dayu. Cara Ibu Dayu pisakan, eh. Yang Dayu Datu. Ya, Betari. Betari. Ya, Betari, gitu nah. Iya, betul, betul. Lén gebras kayun benone dini, jeg seger rasane. Pang tawang kéngkén jengah, sakit ati ni Wayan. Nah, mangkin sampun nédéng, eh. Ratu Hyang Dayu, durus tedun aksi sembah pangubakti titiang Ratu Hyang Dayu. Titiang ledang Hyang Dayu nedun. Sakit kena titiang kadi mangkin Hyang Dayu. Ratu jero mangku alit kau. Kenapa kenyam dah ngedel, Pak? Pas. Tuh, dewa. Genti sing siang gini. Gitu, nyén wibawan kadi linggih Ida. Sisian, sisian Ida. Ri sedek aku anu ngalahna Bayu Sapitra. Ngadeg mung karo susah. Wantian rem-rem nikang teliwat. Makeri sapa mijelang sira Dayu Datu. Rasa lén benjong gumi. Saksana. Terus, terus, tapi, tapi. Wantian ana wong prapta. Wantian ana wong prapta marikanang kelawan sira Dayu Datu. Yah, ada jebo Déwa Bagus apekit teka dauh tangkil ring genah Déwa Menak. Oh, sira. Aduh, Niang Daya. Pasang tabé té sira nanak Wayan Mulia prapta ing kéné mariwanan kedatuan té. Sugra Hyang Betari, rauh tiang tangkil mriki ring ajeng Palungguh Betari yén wénten pilungsuh titiang Ratu. Titiang mapaungu matur ring Hyang Betari tepang kadi mané to poin gét. Tiang sakit ati. Cinta tiang tolak ke Diah Kusuma Sari, Niang Dayu. Dija malih titiang masayuban nunas prakanti, nunas pekakas, mapan Niang Dayu. Sai ngurung tiang liak, Niang Dayu. Tiang dot ngidih pekakas. Pang nyidang nyangkut Diah Kusuma Sari, yén sing kéto, tiang kal bunuh diri. Oh, bukan satu orang. Siap. Nanak Wayan Buyar kaya cicing. Eh, cening, cening, nanak lah gedé buyar né, oh. Hadiah ngapa? Mangda kita sida matemu wirasa kelawan sira Kusuma Sari mangkana. Mabener, mabener kadi kaya saitu dah. Sira Dayu Datu Wipraya asung kerta wara nugraha kelawan. Aduh, Mas Surya. Yes, yes, yes. Boleh panugrahan. Ya. Wah, payu, payu jadi man. Nah. Pasang tabé, pasang tabé sira nanak Wayan Buyar. Yan sampun asung nugraha, rah, WA kena panugrahan té, ri nanak Wayan Buyar kaya mangké. Sugra titiang nunas lungsur sampun kénten, titiang lungsur panugrahan Ratu Hyang Betari. Lungsur mangkin. Ah, durus picang-picang. Saksana. Punapi, punapi, punapi? Ganteng. Wih, ganteng. Ganteng. Wih, Déwa Ratu. Bagus saja. Bagus. Delek ini, no. Oh. Ya, Kusuma Sari. Nah. Ini tanah larang ini. Nah. Sing mepes kamar butuh paling. Nah. Payu makane cewek. Jani bakat tresnan Wayan Buyar ayo kéné Kusuma Sari. Oh. Oke, Bun. Asung nugraha Hyang Betari, suksema, suksema. Suksema. Thank you, paling mas, thank you. Yén sampun tiang lungsur pamit. Alih, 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 alih. Yuk, yuk, yuk. Masih, masih. Suksema. Antian lumampah sira. Dukuh silati beporayong adep lakon. Ya. Antianana prapta dukuh silati keluar kaya mati. Wah. Dayu Datu kesandingan olih sisianing kelinjar kelawaning kelinjur. Berah di kuda di bakta Dayu Datu. Ulian nulungan man Prabeya nenten lakar ngangon bunga ka Gunung Kawi. Kéto. Dukuh Selati. Yan mabeder kadiang apa idep keluar kaya. Oh. Sira Dayu Datu Wipayung minta nakan kanang kusesana. Oh, Dayu Datu yan mangkana. Sangkaning wani yaya teki Dukuh Selati lincah adi kanang gunung. Abdian ira beparaya amakon lakon di kanang kami saya. Nah, waris. Sini. Sira Daeng Datu Luhur Kaya Mangku. Orang segunang kawisésan ini. Enak pada kawin kayak gitu. Hup. Lah, lah, enak pada merangsek kena kawisésan. Wah, tanah aku ancangan. Maka sisian-sisian ku bersama. Maka lah enak bebareng-bebareng kawan sedaya. Ya, yukti kita masih wong aku kawan siraku. Enak kita bebareng. Surya Chandra ring Netra Makar. Sang Hyang Rudra Murti. Sang Hyang Rudra Murti mari kenang lidah. Sang Hyang Candi Geni Murti ring kiwa tengen. Sang Hyang Siwa Kori ring ungkur. Sang Hyang Surya Koti. Sang Hyang Surya Koti ring arep ring kayang. Mangkana juga aku merasakan tenang. Wah, sira tunggal aku. Sira marang Sang Hyang Eka Kaya. Huh. Wah, sira Sang Hyang Dwi Kala. Wah, sira Sang Hyang Tiga Sakti. Wah, sira pabuat. Sira mangaran Sang Hyang Catur Buana Natarana Sing. Wah, sira lima. Sira mangaran Sang Hyang Panca Sembhu. Wah, sira nenem. Sira mangaran Sang Hyang Sad Buana Natarana Sing. Lumaris aku ka Gunung Agung. Sinembah dina Sang Hyang Tirta. Muang Widyadara, Widyadara. Melesat mari kandang Gunung Agung. Wah, napak aku mari kandang Catus. Sinembah dina Sang Hyang Catur Buana Kantara Singsa. Riweh. Riweh sanapak mari kandang Catus Pada. Wanapak aku mari kandang pamulaning sétra. Semari Sang Hyang Nini Bhagawati kelawan Sri Hyang Prabu Raja. Yan mangkin sapa wani kelawan aku? Mapan metu keni ring awak Sri Ratu kabeh. Lihat! Yan mangkin subakti kelawan Sri Dayu Datu Wirjita. Wantian lila, lila ring pasir Dayu Datu Wirjaya. Enak kita pada kemungkin. Wah! Wah! Yan mangkin kapinawar umat kaya mangkin. Mapuan. Giri Parwata kadelang. Gumeter kang Giri Parwata. Pertiwi kala kadelang. Mengang, mengong, ikang. Mangkana juga bapa akasa kadeleng. Rong-rong ikang bapa akasa kaya. Riwes ngrasa kandang kawisésan. Wipraya ngadak sisa. Maka kabéh kaya. Yan metu kita saking puri. Liak putih kita maruan. Yang, yang Iswara asem kerja maruan. Barang kita. Ready. Mangkana juga, maka sisian ancang kembali ka anak sira. Yan yukti kita masih wong guru kawan sedaya. Pepareng kita bersama, mapupul kita mempul. Yan metu ka saking pascima. Yang, yang Maha Dewa Agung Kersa Prajurit. Karena di keliak kuning. Loh, lah, enak para. Sakit Betara. Maka ana sisian-sisian sayang. Sisian dari kecil. Marene kita perasa. Parang-parang kawan sedaya. langsung ke Mana dia kita lihat lumur. Loh, enak. Sisi.